Hay objetos pequeños que guardan historias inmensas. Don Gabriel caminaba despacio por las calles de la ciudad, con una llave vieja en el bolsillo, gastada por el tiempo y la edad. Nadie entendía por qué la guardaba, si ya no abría ninguna puerta, pero él sonreía en silencio, protegiendo aquella pieza. Porque algunas llaves no abren casas, abren recuerdos del corazón. La llave que nunca tiró guardaba toda una vida de amor. Era la puerta de nuestros sueños, la que un día construimos los dos. Y aunque aquella casa desapareció, su recuerdo jamás se marchó. Porque hay cosas que pierden su forma, pero nunca pierden su valor. Detrás de aquella vieja puerta crecieron risas y canciones. Allí nacieron sus hijos y florecieron ilusiones. Pero un incendio llegó una noche, llevándose todo al pasar, todo menos aquella llave que logró conservar. Desde entonces la llevo consigo, como quien guarda una oración. La llave que nunca tiró guardaba toda una vida de amor. Era la puerta de nuestros sueños, la que un día construimos los dos. Y aunque aquella casa desapareció, su recuerdo jamás se marchó. Porque hay cosas que pierden su forma, pero nunca pierden su valor. Un nieto le preguntó una tarde: abuelo, ¿por qué sigues guardando esa llave? Respondió mirando al cielo: porque es la única puerta que todavía me lleva hasta ella. La llave que nunca tiró hoy se convierte en canción para quienes siguen guardando un pedazo de su corazón. Porque los hogares pueden caer y los años pueden pasar, pero los recuerdos verdaderos nadie los puede quemar. Aquella noche apretó la llave entre sus manos y volvió a abrir la puerta de sus recuerdos. Hay momentos que el corazón congela para que nunca desaparezcan. Don Martín vive entre recuerdos, en una casa llena de ayer. Sobre la pared de la sala
Hay un reloj que dejó de correr. Las agujas marcan la misma hora desde aquella triste despedida. Las 4:10 de la tarde, el instante que cambió su vida. Muchos quisieron arreglarlo, pero él siempre dijo que no. El reloj que nunca se detuvo guarda el último adiós, porque en esa hora quedó atrapado el amor de los dos. Y aunque el mundo siguió girando, aquella tarde nunca terminó, porque hay heridas que el tiempo cura y otras que el tiempo respetó. Los años pasaron lentamente, como hojas llevadas por el viento. Sus hijos crecieron y partieron, pero el reloj siguió en silencio. Cada cumpleaños y Navidad lo encontraba mirando hacia allí, como si esperara un milagro, como si ella fuera a volver por fin. Porque cuando alguien ama de verdad, algunas horas duran una eternidad. El reloj que nunca se detuvo guarda el último adiós, porque en esa hora quedó atrapado el amor de los dos. Y aunque el mundo siguió girando, aquella tarde nunca terminó, porque hay heridas que el tiempo cura y otras que el tiempo respetó. Una tarde su nieto preguntó: abuelo, ¿por qué no arreglas ese reloj? Él sonrió con lágrimas en los ojos, porque cuando vuelva a escuchar su voz, las agujas volverán a caminar. El reloj que nunca se detuvo hoy se convirtió en canción para quienes guardan un momento muy dentro del corazón. Porque algunas despedidas terminan, pero algunos recuerdos no. Y hay horas que permanecen vivas cuando nacen del verdadero amor. Las agujas nunca volvieron a moverse, pero su amor jamás dejó de caminar. Hay cosas que permanecen inmóviles, porque el corazón aún las espera. Doña Isabel vive en una casa antigua, donde el silencio suele conversar. Junto a la puerta cuelga un sombrero que nadie se atreve a tocar. Cada mañana limpia el polvo y acomoda la cinta una vez más, como si el dueño fuera a ponérselo al regresar del campo al hogar. Los años pasaron lentamente, pero aquel rincón nunca cambió. El sombrero en la percha sigue esperando
saber que era el fin. Era un hombre sencillo y noble, de manos fuertes y mirada fiel. Cada tarde volvía cantando, con el sol muriendo sobre su piel. Pero una mañana de tormenta, el destino lo llamó, y aquel sombrero quedó colgado donde el tiempo se detuvo para los dos. Desde entonces la casa aprendió a vivir entre recuerdos. El sombrero en la percha sigue esperando, como lo hago yo, porque donde todos ven un objeto, yo veo nuestro amor. Y aunque el tiempo siga avanzando, mi corazón se quedó allí, donde escuché tu último hasta luego, sin saber que era el fin. Una nieta preguntó una tarde: abuela, ¿por qué nunca guardas ese sombrero? Ella respondió sonriendo entre lágrimas: porque cuando lo miro, todavía puedo verlo entrar por la puerta. El sombrero en la percha sigue esperando, pero ya no está solo, porque cada recuerdo que vivimos sigue acompañándome de algún modo. Y cuando llegue mi último día, volveré a verte sonreír, y ese viejo sombrero sabrá que nunca dejé de esperarte a ti. Aquella noche el viento movió el sombrero, como si alguien hubiera vuelto a casa. Hay palabras que nunca reciben respuesta, pero jamás dejan de ser amor. Don Javier vive frente a la plaza, donde los años pasan sin hablar. Cada noche toma su teléfono y comienza lentamente a escribir. Hoy florecieron las rosas del patio, como aquellas que te gustaban cuidar. Después sonríe mirando la pantalla y vuelve el mensaje a enviar. Aunque sabe que nadie responderá, su corazón no puede dejar de hablar. Los mensajes que nunca leyó siguen viajando con el viento, palabras llenas de amor, guardadas dentro del tiempo. Y aunque el mundo siguió adelante, él nunca dejó de escribir, porque algunos corazones aman tanto que nunca aprenden a partir. La conoció cuando era muy joven, bajo las luces de una fiesta de abril. Prometieron caminar juntos hasta que llegara el final. Pero una mañana todo cambió, cuando el cielo decidió llamar. Y desde entonces cada noche él volvió a su número a hablar, porque algunas despedidas terminan, pero el amor jamás.
a partir. Un nieto encontró el teléfono viejo, lleno de años y de emoción. Miles de mensajes enviados sin una sola contestación. Y al leer cada palabra escrita, comprendió aquella verdad, que el abuelo no hablaba con el pasado, hablaba con la eternidad. Los mensajes que nunca leyó hoy son esta canción para quienes siguen amando más allá del dolor. Porque cuando el amor es sincero, ni el tiempo puede vencer. Y hay palabras que nunca se pierden, aunque nadie las llegue a leer. Esa noche el cielo tuvo una estrella más y un mensaje menos por enviar. Hay fechas que el corazón jamás olvida, aunque el calendario siga avanzando. Cada año llegaba al mismo restaurante con una rosa y su mejor traje. Pedía la mesa junto a la ventana donde comenzó su viaje. Los meseros ya lo conocían, pero nadie se atrevía a preguntar, porque siempre reservaba 2 lugares, siempre para cenar. Porque algunos amores siguen celebrando, aunque uno ya no esté aquí. El cumpleaños que nunca olvidó vive guardado en su corazón. Cada vela encendida en la mesa era una promesa de amor. Y aunque el tiempo siguió caminando, él nunca dejó de volver. Porque hay personas que parten del mundo, pero jamás del alma de quien sabe querer. Aquella noche pidió el mismo pastel que compartieron años atrás. Y al llegar el momento de cantar, sus ojos comenzaron a llorar. Sacó una fotografía antigua y la puso frente a la luz, como si ella todavía estuviera sonriendo junto a él. Los demás clientes observaban en silencio, sin imaginar aquella historia. El cumpleaños que nunca olvidó vive guardado en su corazón. Cada vela encendida en la mesa era una promesa de amor. Y aunque el tiempo siguió caminando, él nunca dejó de volver. Porque hay personas que parten del mundo, pero jamás del alma de quien sabe querer. Una niña se acercó despacio y preguntó con inocencia: ¿dónde está la señora que espera? Y él respondió sonriendo: ella vive donde terminan las estrellas, pero sigue cenando conmigo cada año. El cumpleaños que nunca olvidó se convirtió en esta canción para todos los que siguen amando más allá de la razón. Porque el amor verdadero no termina cuando llega la despedida, simplemente aprende a vivir
en otra parte de la vida. Aquella noche sopló las velas y pidió volver a verla algún día. Cada mañana al amanecer, don Alberto llegaba al café, la misma mesa junto a la ventana, el mismo sombrero de siempre. Pedía 2 tazas bien calientes, como lo hacía años atrás, y observaba la silla vacía mientras veía a la gente pasar. Nadie entendía aquella costumbre que nunca quiso abandonar. 2 tazas de café sobre la mesa, una para mí, otra para ti. Aunque el tiempo te llevo lejos, sigues sentada junto a mí. Y mientras el aroma llena el aire, vuelvo a escuchar tu voz, porque hay recuerdos que nunca mueren cuando nace de un gran amor. La conoció en aquel mismo lugar, una tarde de lluvia y emoción. Ella sonrió al probar el café y él entregó su corazón. Compartieron inviernos y veranos, promesas, sueños y canciones, hasta que una mañana silenciosa la vida cambió sus planes. Pero algunos hábitos del alma jamás aprenden a partir. 2 tazas de café sobre la mesa, una para mí, otra para ti. Aunque el tiempo te llevo lejos, sigues sentada junto a mí. Y mientras el aroma llena el aire, vuelvo a escuchar tu voz, porque hay recuerdos que nunca mueren cuando nacen de un gran amor. Un joven preguntó una mañana por qué sigue haciendo eso aún. Don Alberto sonrió despacio, mirando la luz azul, y me dijo: si un día amaras de verdad, dejarías de invitarla a tomar café solo porque ya no está. 2 tazas de café sobre la mesa y un amor que nunca terminó, porque algunas despedidas duelen, pero no apagan el corazón. Y cuando llegue mi última mañana, volveré a verla sonreír en una mesa junto a la ventana, donde todo
regalos que nunca llegan a las manos, pero siempre llegan al corazón. Cada abril don Francisco salía caminando despacio hacia la ciudad. Entraba a la misma juguetería con la misma emoción de años atrás. Miraba muñecas y vestidos como cuando ella era una niña, y escogía el regalo más bonito, guardándolo con una sonrisa. Los vendedores lo conocían, pero nadie preguntaba por qué. El regalo que nunca entregó vive guardado en una habitación, lleno de sueños y recuerdos, lleno de amor y de ilusión. Y aunque la vida le quitó su risa, jamás dejó de creer que en algún rincón del cielo su niña lo podía ver. 17 cajas se acumularon, cubiertas de polvo y emoción. Cada una llevaba una tarjeta: feliz cumpleaños, mi amor. Las noches eran más silenciosas desde aquel triste amanecer, cuando la enfermedad se llevó lo que más llegó a querer. Pero un padre nunca deja de ser padre, aunque el tiempo diga adiós. El regalo que nunca entregó vive guardado en una habitación, lleno de sueños y recuerdos, lleno de amor y de ilusión. Y aunque la vida le quitó su risa, jamás dejó de creer que en algún rincón del cielo su niña lo podía ver. Una tarde abrió todas las cajas y habló con ella una vez más: perdóname por seguir comprando regalos, es la única forma de abrazarte ya. Y el viento movió las cortinas como si alguien entrara al lugar, y por un instante juró escuchar: gracias, papá. El regalo que nunca entregó se convirtió en esta canción para los padres que siguen amando más allá del dolor, porque algunos vínculos son eternos y nunca dejan de existir. Aunque la vida cierre una puerta, el amor encuentra cómo seguir. Aquella noche dejó una caja más y una lágrima junto al altar. Hay espacios vacíos que el amor nunca permite llenar. Don Ramón vive en una casa vieja donde el reloj parece descansar. Las paredes guardan 1000 recuerdos
que el tiempo no pudo borrar. Cada noche entra en su habitación y acomoda la almohada una vez más. La mitad izquierda sigue intacta, como si alguien fuera a regresar. Los años pasaron como el viento, pero él nunca cambió aquel lugar. La mitad de la cama sigue siendo tuya, aunque ya no estés aquí. Cada noche le hablo al silencio, como cuando estabas junto a mí. Y aunque el mundo me diga que siga, mi corazón no aprendió a mover aquello que un día el amor para siempre dejó. Sus nietos crecieron preguntando por qué nadie podía tocar aquella manta cuidadosamente doblada, ni el vestido detrás del armario. Y él sonreía con tristeza, mirando una vieja fotografía, porque hay promesas tan profundas que duran más que una vida. Algunas personas se marchan, pero nunca abandonan el hogar. La mitad de la cama sigue siendo tuya, aunque ya no estés aquí. Cada noche le hablo al silencio, como cuando estabas junto a mí. Y aunque el mundo me diga que siga, mi corazón no aprendió a mover aquello que un día el amor para siempre dejó. Una madrugada de invierno cerró los ojos sin dolor, abrazando la almohada vacía que durante años guardó su amor. Y cuentan que aquella mañana el cuarto parecía diferente, como si alguien hubiera regresado para acompañarlo para siempre. La mitad de la cama ya no está vacía, porque volvió a encontrarte al final, donde no existen despedidas ni lágrimas para llorar. Y si alguna vez amas de verdad, recordarás esta canción, porque hay lugares que el tiempo no toca cuando pertenecen al corazón. Algunas ausencias duelen, otras viven para siempre. Hay cosas pequeñas que guardan los recuerdos más grandes. Don Esteban tenía un viejo billetero, gastado por los años y el tiempo. No lleva joyas ni dinero, solo recuerdos y sentimientos. Una tarde de verano la conoció frente a un cine de la ciudad. Ella sonrió al perder su entrada y él le regaló la suya sin pensar. Aquella película terminó, pero su historia apenas comenzó. El boleto que guardó 50 años
era más valioso que cualquier tesoro, porque en aquel pedazo de papel vivía el recuerdo de su gran amor. Y aunque los años pasaron despacio, nunca lo dejó partir, porque algunas historias empiezan en segundos y duran toda una vida hasta el fin. Se casaron bajo el cielo de abril y construyeron un hogar de verdad. Entre risas, luchas y promesas, aprendieron juntos a caminar. Pero una mañana silenciosa, ella tuvo que partir. Y desde entonces aquel viejo boleto se convirtió en su forma de seguir. Porque el amor verdadero encuentra refugio en las cosas que nadie más entiende. El boleto que guardó 50 años era más valioso que cualquier tesoro, porque en aquel pedazo de papel vivía el recuerdo de su gran amor. Y aunque los años pasaron despacio, nunca lo dejó partir, porque algunas historias empiezan en segundos y duran toda una vida hasta el fin. Cuando sus nietos encontraron el boleto, preguntaron por qué lo guardó, y él respondió con una sonrisa: porque ese papel cambió mi destino y me regaló el amor. El boleto que guardó 50 años hoy se convirtió en canción para quienes entienden que el amor vive dentro del corazón. Porque los recuerdos nunca envejecen cuando nacen de la verdad, y hay pequeños objetos en la vida que guardan una eternidad. A veces el mayor tesoro cabe dentro de una vieja cartera. A veces aprendemos a amar cuando ya no queda tiempo. Don Roberto trabajó toda su vida bajo el sol de cada estación. Le dio a su esposa una casa humilde, pero olvidó hablarle de amor. Nunca faltó comida en la mesa, ni abrigo en los días de frío, pero entre tantas responsabilidades olvidó los pequeños detalles del cariño. Y ella nunca se quejó, porque amaba con el corazón. La rosa que llegó demasiado tarde, no pudo escuchar su voz, no pudo ver aquella sonrisa, ni sentir el calor de su amor. Y ahora cada pétalo le recuerda todo lo que dejó pasar, porque hay palabras que guardamos tanto que nunca llegan a salir. Una mañana encontró una libreta escondida dentro de un cajón. Eran los sueños de su esposa.
escritos con amor. Me gustaría recibir una rosa, aunque fuera una sola vez. No por el regalo, sino por sentirme especial también. Aquellas palabras rompieron su alma como un trueno en la oscuridad. La rosa que llegó demasiado tarde, no pudo escuchar su voz, no pudo ver aquella sonrisa, ni sentir el calor de su amor. Y ahora cada pétalo le recuerda todo lo que dejó pasar, porque hay palabras que guardamos tanto que nunca llegan a salir. Al día siguiente compró 100 rosas y caminó hasta el cementerio. Se arrodilló frente a su nombre, llorando en silencio. Perdóname por no entender que el amor también necesita detalles. Hoy traigo las flores que te debía, aunque lleguen demasiado tarde. La rosa que llegó demasiado tarde se convirtió en esta canción para quienes aún tienen tiempo de hablar con el corazón. Porque ningún orgullo vale más que un abrazo o un te quiero. Y el amor que no se demuestra a veces se pierde en el silencio. Aquella tarde el viento movió las rosas como si ella hubiera escuchado. Y esperas que se vuelven eternas cuando nacen del amor verdadero. Don Lorenzo vive al final del pueblo, donde el tiempo parece dormir. Cada mañana sale a la entrada con la esperanza de recibir una carta escrita por aquellas manos que un día juraron volver, pero los años siguieron pasando sin una sola noticia de ella otra vez. Y aunque todos le decían que olvidara, su corazón se negó a renunciar. La última carta nunca llegó, pero nunca murió su amor. Cada amanecer miraba el camino, esperando escuchar su voz. Y aunque el mundo siguió girando, él permaneció en aquel lugar, porque algunas promesas son tan fuertes que ni los años las pueden borrar. Guardaba flores en la ventana y una fotografía junto al reloj, como si el tiempo no hubiera pasado, como si nada terminó. Los niños crecieron escuchando aquella historia de amor sin final y aprendieron que hay corazones que jamás aprenden a olvidar.
porque cuando alguien ama de verdad, la esperanza nunca se va. La última carta nunca llegó, pero nunca murió su amor. Cada amanecer miraba el camino, esperando escuchar su voz. Y aunque el mundo siguió girando, él permaneció en aquel lugar, porque algunas promesas son tan fuertes que ni los años las pueden borrar. Si lees esto, mi amor, es porque el destino me venció. Pero jamás dejé de amarte ni un solo día. Te lo juro por Dios. La última carta sí llegó, aunque tardó una eternidad, y entre lágrimas comprendió que nunca dejó de amar, porque hay caminos que el tiempo rompe y mensajes que se pierden al andar, pero el amor verdadero encuentra siempre la manera de regresar. Aquella noche cerró los ojos con la carta junto al corazón. Hay regalos que nunca llegan a entregarse, pero viven para siempre en el corazón. Don Fernando caminó por el mercado cuando el invierno estaba por llegar. Entre tantas tiendas encontró un abrigo que ella siempre soñó llevar. Era del color que más le gustaba, suave como una canción, y sonrió imaginando su rostro lleno de alegría y emoción. Pero el destino escribió otra historia que nadie pudo imaginar. El abrigo que nunca regaló sigue colgado en la habitación, esperando aquellos brazos que fueron su razón. Y cada invierno vuelve a mirarlo como si el tiempo no pasó, porque hay regalos que nunca se entregan, pero jamás se olvidan por amor. Aquella noche preparó una cena y escondió el regalo detrás, pensando verla sonreír como tantas veces atrás. Pero la mañana llegó en silencio, con lágrimas y despedidas, y el abrigo quedó esperando sin conocer sus manos queridas. Desde entonces cada diciembre vuelve a abrir aquel armario, el abrigo que nunca regaló sigue colgado en la habitación, esperando aquellos brazos que fueron su razón.
olvidan por amor. Una tarde su nieta lo encontró, cubierto de años y emoción, y preguntó por qué seguía allí, guardado con tanta devoción. Él respondió con voz temblorosa: porque aún puedo verla sonreír cada vez que lo miro. El abrigo que nunca regaló se convirtió en esta canción para quienes dejaron palabras atrapadas en el corazón. Porque nunca sabemos cuándo llega el último amanecer. Por eso abraza hoy a quien amas, antes de que sea después. Aquella noche el invierno fue menos frío, porque volvió a recordarla una vez más.